Herkese merhabalar. Bu benim 3. süpürgem. Robot süpürgem. Bir de bunu deneyeceğim. Bakalım. Şansım inşallah bunda döner. Bu gördüğünüz siyah renk. Ama ben beyaz rengi tercih ettim. Bakalım, Philips'in Vacuum Mop Robot 3000 serisi. Bu şekilde. Kutu detaylarını göstereyim hemen. Henüz açmadım ben de. Bakalım bunda şansım dönecek mi? Bu şekilde ben beyazını tercih ettim.